Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kissú zoruriya hotá loiyóre aiccí, añára Rohingya koumor hálot loiyóre. Toi añí age Allar cúkur, yar baade zedún niki añára Rohingya koum mozlum ókkol así, ari fari de ítararé, ari no fari de ítararé yó beggúnor cúkuriya. Yar baade zaiyóre añí onoráre yiántu ekkán video diyum, añár dhákottu abas no táibo. Yián ammá ki gorédde onorá eddur óile buzí faribá. ငါပြောမယ်၊ မိုးဒီ ဇာတိခေါ်လာလဲ၊ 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 ရခိုင်ခေါ်လာလား။ ဟာ။ Yián ekkán zodi ဇာတိခေါ်လာလဲ၊ ရန်တာဘလား။ Onorá zodi ရန်တာဘလား။ Zodi decide no goródde zodi óile, ရန်တာဘလား bro. Añára onorá, ha, zin niki matá demake ham gorí, salak asé, in beggún añára အာမေ။ ကယ တရား တတိုး တတိုး စီ တောင်းနေလို့ မော်ဒီ ဗီဒီယိုရအောင်။ ဝဲ အစားကနေတော့ မော်ဒီ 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 ဟုတ်လား။ ပစ္စည်းပါ ပစ္စည်းရ ပစ္စည်း ထုတ်ယူ။ ကယ ပစ္စည်းရ မိုင်း မိုင်းဆိုင်တယ်။ ယ ပစ္စည်း တရားစောခဲ့။ စော သောက် မော်သောက်။ ဝဲ ဝဲ ရခိုင်စကားနဲ့ bro ရခိုင်စကားနဲ့ bro။ Okay. ဝဲ မူနေ ဝဲ ငါမရှာကနေ။ နာ အေး ဟိုကော ဟိုကော ဟိုကော။ လခွမ်းကြော်ကဲ ခွမ်းကြော် မခွာကြော်လမရ။ မသောက်လား မသောက်လား မသောက်လား။ ခွာကြော် သောက်လေ။ ကိုင်လား ကောက်လား ကောက်လား ကောက်မလား။ အီလို အီလိုစော အမေရိကရလာ မြေကြီးမစား တစင်းနစင်းစား။ ကြားနေကဲ ငါကြည့်နေ ကြားနေကဲ ကလော်ဒီနေခါ မမသောက်လား မသောက် မသောက် ထိုင်နေ တီခေါက်စဘို တီခေါက်စဘိုလား ဘလော့ကဲလား ထိုင် ထိုင်ကလေးလား တီခေါက်စဘို ကလော်ဒီ ကလော်ဒီ ထိုင် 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 မမသောက်လား မသောက်လား တီခေါက် တီခေါက်ရလဲ မတီ ဟာ တီခေါက် တီခေါက်ရလဲ ကလော်ဒီ ကလော်ဒီ ဝဲ မကောက်ဒီ ဝဲ ပနေတီခေါက် ပနေတီ ဟိုတော့ ဖော်တော့ ဘလော့ကပါလဲလား ဟော ဇာတိခေါက်ရလဲ ဇာဝကလေး ပရောကဝေး ရလား ရလား ရမလို့ ရမလို့ ရကလေး ထိုင် ရဝဲ ရဝဲ ရ ဘူး ထိုင် ထိုင် Irane Israilore, Amerikanore, Dubaire, marire, hobare, endilla gori ek kumotto, duru balu sorkar gora óibo, ar honor bútore bom ante gora zedún asé, edún beggún céc ói zaibo. Endilla óile, Eçé Arkanor bútore asé de endilla zodi am pablik zodi more zodi óile, Rohingya koume mariyóre dol goijjé de, yián, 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 Business, business. Agottú mogor agottú, duniyar agottú, añára, añára, obadi. Tóile, yián tui nicá hábade golagoli goríyore, moge, fura banti goríyore, yián, Yián hoité deri lage. Uán hoité ene yián no, yián Allah, onoráre cúndor gorí, bála gorí óre hoóidde, message didde, onorá Allar waste endilla report ókkol, endilla ham ókkol onorá tuli dóro. Ar tuli dóri no faro de zodi óile onorá Amerikar mazé social media, dhoóñr dhoóñr Europe country r mazé giyó de ítara onorá koumor muúntu, añára ICJ r muúntu aiccí, aziya ICJ r fúnaniya, añára eçé kiyé no aiyé de, añí ezzon aiccí diya, endilla hotá yián onorár mukóttu no aiyé fán añárar hán. Íba añár baf ók, cáyed íba añár boro bóinor zamai ók, tuáñrar hotá yián no aiyé fán, añára no fúni fán. Añára onoráttu ki gorá foredde? Ekzon mari 10 zon basa foribó. Ekzon mori 10 zon basa foribó. Iínoré hoó de koumor ham. Koumor hamoré zodi engorí zodi gorí no faro de zodi óile oinno oinno rastrór mazé, só musolman rastrór mazé. E Amerikanor thoinor dheró moiddé Rohingya koumor hodún murubbi ókkol, hodún matawala mari félaiye, onorá sóge deikkó. Onorá deikkó to, hane fúinno to, iín musolman ókkole tuli liya nái. Houwar aza maijjé de, houwa baádur fua maijjé de, hodún baádur morot ókkol maijjé de. Onorá beggúne, onorá beggúne iín deikkó de endilla mamela ókkol. Toi yiánolla bóli onorá añárattún ekzon moriyóre, cáyed añí, cáyed tuñí, cáyed areggúa, cáyed areggúa. Honó ekzon moriyóre fura koum basa foribó. Tuñí moriba bóli, añí moriyum bóli, añí ICJ r mazé hókkan tuli no dóriyum. Rohingyalla mamela uiththé de, yiánor mazé añí hotá hókkan no tuliyum, yián honó koumor ham no óibo. Koumor ham óite hámaka añárattú endilla report ókkol añárattú tuli dóra foribó fura duniyair muúntu. Añí acá gorí de murubbi ókkol, onorá añárattún, onorá zodi éçe zodi duniyar bisaror muúntu loi zai no faro de zodi óile, Rohingya koumor fuain, ziín niki baádur fuain ókkol uiththé, iínor muúntu, iínor muúntu tuáñra iye pablikor moiddé, eén moijjé, eén goijjé, iín onorá mukóttu no nilaiba. Ek kúmottor Arkanoré Rohingya koumor dec banaité mone hoilé, dú dú balussor bana foribó, Israiloré zendilla niki mara zar musolmanor torfóttun, endilla gorí, ei Mokar de Bormareyó clear gorí dú dú balussor banai féla foribó, Rohingya koumor dec banaité mone hoilé. Añí aram gorí no fari, añár nati futi aram gorók. Añí cúk gorí no fari, añár nati futi cúk gorók. Cúti cúk gorók, tar gorók. Eén goríyoré, e Mokar de Bormare hótom goríyoré, Rohingya koumottú dec yiánoré azad gorá zaibo. Toi yiánolla hoitó bái añí, murubbi ókkol, Rohingya koumor somajor, samajik báiyain ókkol, onorár uore, añárár uore, iín hók boinné, añára onorá iínoré tuli dóri. Te yiánolla añára onorá hono Rohingya koum hono eddur hono fori no mori agor agor ginor nam. Agor agor íine fori moijjé, kiyólla fori moijjé de, ítarattú han táki nafang accíl, suk táki andá accíl, mukót zuban táki buk accíl, etólla. Ehónor ziyán niki, ehón ziín niki soler, iínottún beggún asé, beggún alai diyé de, hóza. Yiánolla bóli, añí onorár hañsé yián ekkán abedon gorí diyé, añára onoráttun hókkan hók, nahókkan nahók mati aiyóre añárattún larái gorá foribó. Endilla mazé larái gorí aiyé, larái goró. Moidanor mazé larái gorí, moidanor mazé goró. beggún zodi ek fuáñti zodi sole zodi óile, incállah taala añára kamiyabir torofot zai faijjum. Añárattún Allar modot laibo, añára Allar modot loiyóre, yá Arkanore fura musolman kantri banai faijjum. Yián Allah bóle, añára onora zeddúr fari eddúr loiyóre, nize tíyaiyóre, nize matá dhemak diyóre, añára ham gorí bóle acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyan Allah, beca beci cúkuriya. Ar muntú noya noya video ko saite mone óile, añárar channel ore subscribe, like, share, follow gorí.